英语多音字母 E，像字母 A， 英语 E 也有几个不同的发音。短 E 出现在 get, set, bed。Get, set, go， 预备跑。长 E 出现在 He sees me。He sees me， 他见到了我。还有静音 E 出现在 drive home make。I drive home to make lunch。我开车回家做午餐。好的，现在我们重复一遍。